К наследству твоему, уникальному, великому, Сегодня мы, сородичи, с волнением прикоснулись. Мы отмечаем 130-летие одного из самых выдающихся величан Марка Николаевича Жиркова. Мы чтим, вот, уважаем, любим свою историю вот, и тех, кто творил эту историю нашу. Биһиги биир дойдулаахпыт Марк Николаевич бэйэтин олоҕун барытын бу музыкаҕа саха норуота үрдүк музыкаҕа кини культурата музыкаҕа суруллан хаалыахтаах диэн элбэх айымньыны, элбэх ырыаны хаалларбыт киһи буолар. Аҕай буолан көстөр, ол курдугуттан бүгүн биһиэхэ улахан премьера буолуохтаах. Сергей кини суруйбут Сергей Гимнастик операта. Сахалары аатырдаары саха музыката искусствота өссө үрдүк чыпчаалларга тахсарын анаан-минээн айылаттан айыллан бу орто бараан дойдуга оройун төбөтүнэн түспүтэ биһиги улуу композиторбыт Марк Николаевич. Я очень благодарен главе Вилийского улуса Сергею Николаевичу Винокурову за идейное вдохновение в создании проекта премьеры оперы «Сыбый Кыранастырь». Биһиги биир дойдулаахпыт Клим Семенович Борисов Маржиков родословнайын алта сүһүөҕү тиийэ оҥорбута. Ол оннуттан Марк Маржиков 1992 сыллаахха кулун тутар 29 күнгөр төрөөбүтэ диэн метрическая запись көстүбүтэ. Ол метрическая запись көстүбүтүнэн билиҥҥи Григорианскай халандаарга таһаардахха, ровно күн бүгүн муус устар 10 күнүгэр кини төрөөбүт күнэ буолар диэн.